Pe yu e go, pe yu e go? Oh, no, a no pe mi e go, no, mevrouw, na unu mi e kon. Weet je waarom? Omdat now de na kulturu sani mi kon du dyaso, weet je wel. Ya, daarom mi no teki mi zevengeest mee, want mi sabi taki zevengeest bun na mi baka, weet je wel. Dus mi no tyari mi zevengeest mee, maar, oh, jullie zijn cultuur.com. Cultuur TV, meneer. Oh, Cultuur TV. Oh, mi Gado, mi. Oh, hier komt Dada en Dawdaw, toch? Jawel, meneer. Dawdaw, hè? Jawel, meneer. Oh, mi Gado, luku, luku, dan fluku fa mi kon tapu a tv. Nee, ik ben sorry, hoor. Is helemaal belachelijk wat ik deed. Oh, helemaal. Joe, joe, joe. Kulturu TV, mijn naam is Alston Sanayong. En zoals u weet is het weer tijd voor Dada en Dodo. Dada en Dodo, jouw programma. Andere mensen zeggen het is een episode. Andere mensen zeggen, hey, a man na wan grapje, a man na chille chille wi de, tra man e taki na a tru, na a leti, na den pepremofoman fu Sranan. En dat zal het blijven. Mensen, on request, yu sabi, we krijgen dagelijks telefoontjes om te vragen van pe den boys de, we hebben vraagstukken. En de mensen krijgen de informatie, of de heren tenminste krijgen de informatie. En dan den man e tyari a informatie waka. Zoals u weet gaan we het hebben over de actualiteiten. Wat er is gebeurd in de afgelopen periode. We zitten vandaag in Rangu en de heren hebben aangegeven taki yere no, ala interview, wi o go ini wan tra project. Wi o go na Rangu, wi o go na Pont, wi o go na Nieuwweer. Ala sortu project den man wani go. Dus we hebben gezegd, Kulturu TV, we gaan mee. Yu sabi, den man na a voice fu a ghetto, als wat de mensen aangeven. In ons gesprek gaan we het hebben over de mensen die geoccupeerd hebben. Sowieso, a Bollywood tori, de sporters ook tu, yu sabi toch, a sten fu den sporters, en ala den man dati srefi e kon wan pikinso aan bod. En ook tu wan pikin tra tori, yu sabi, Bordeaux in de picture ook tu. San na den man mening omtrent den actualiteiten disi. En niet te vergeten, in onze programma gaan we vandaag tenminste twee pakketten uitdelen. Ja, Kulturu TV, un no abi furu moni, un no abi niks. Maar we weten ook dat Suriname in een crisis zit. En we willen de mensen, als het ware, van nu naar december e doro, yu sabi, kerstperiode, wat pakketjes uitdelen. Weet je toch, een pikin pakketje voor een week, tenminste, taki yu man nyan. Yu sabi toch, een voedingspakket. Hey, het is jouw programma, Dada en Dodo. Niet te vergeten, niet te vergeten, On Point, On Point. Yu e seni teki sani na Holland, yu e seni teki en kon na On Point. Yu sabi, ze hebben zoveel acties. Speakerbox, yu sabi toch, moi moi, een kan, thermos, san abi speaker, yu sabi. Ga dat ding checken. Ja? Headlines, fu ala den blades, ala den scheermesjes, ala den barberman. Yu sabi, no wan presi yu no abi e go dan On Point. Yu e go drape, den man e seti wan moi pakket gi yu. 250 SRD, 500 SRD, den man e booster yu. En niet te vergeten ook al de andere adverteerders die bij ons zijn. Vergeet niet te adverteren. Heb je een product, heb je een bedrijf, kom even. Ja, we kunnen praten en je adverteert. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Dada nanga Dodo. Hey, efu mi go nanga pas go na Holland. Ya. Baka gang, pe Canada pe wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi de fu a strati srefi bun tu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Dada en Dodo, vandaag hier te Rangu Pasi. Yu sabi, leki fa un geef aan dyaso kba, dan un taki yere no, Eli, Kulturu TV, solanga un e du den programma's, dan un wani go eigenlijk in den birti. Sanede meki un e kisi gi den birti nownow de? Kom, mi man gi den sma odi. Mi man gi den sma odi. Mensen, mi e bari un, ala den fans fu un na Sranan, Europa, winsi pe un de, Dada nanga Dodo e bari un wan switi odi. Ala den fans fu un san e kon power un ten fu Sakre Bank, Dada nanga Dodo e bari un. Wel, un e kisi gi den birti. Yu ben reken na dya a nowtu de toch. Dus dan un e kisi gi den birti, ini den birti a nowtu de. A no ini den elite gang birti. Dya a nowtu de. Luku dya, luku den pasi fu dya. Yu e si den pasi toch. Wan regering kon, Puru ala den masin dya. Ma oké, ma meki a man bari den sma odi, wi e kon so. Dodo, Dodo, fa yu si en, saide meki yu kisi yu o bari den sma odi, saide meki yu kisi tak' a yu o go ini wan blok? Alvast mi o gi den sma wan odi fosi den geld. Dag Brandon, dag. Dag mevrouw Brandon, dag. Big up Sonny, On Point, big up On Point. Un kisi gi Rangu omdat. Un kisi gewoon gi Rangu leki a eerste beurt. Omdat in den ghetto den black people e tan. Daarom meki un kisi eerst gi Rangu. Èn mi de dichtbij fu Rangu. Mi wani groet ala den man in ala den ghetto, Flora, Toekomst. Ala den ghetto. No so langa efu mi mus gi ala den man odi. Dan mi wani taki odi ini a heri ghetto. Ma a bedoeling de tak' wi e tyari a nyunsu owktu go miti den man, meki den man si tak' wi e sori fesi tak' ai, yere no, gi a black. Unu e kari a black, yu sabi toch, ma tak' eigenlijk a community, tak' den man ai kon opo. Ya, unu, wi e go ini a ghetto, wi e go ini a ghetto, wi e prati a nyunsu gi den sma, omdat mi sabi tak' nownow de, den sma abi te maken nanga wan takru regering. Dati meki wi e go ini a birti fu bigin wenki den sma tak' yu no meki a fraga fu den man. No wan VHP fraga no mus kon wai dya. Meki den man wai, meki den man fraga go wai pe den man fraga mus wai, ma na no ini den birti dya, want den man luku dya. Den man no e du neks gi den sma dya. Neks den man no e du gi den sma. Oké, no, dan un yere a boskopu, un yere a dyendyen. Èn dan wi o bigin direct, wi o fadon na en tapu. Wi e si tak' tu wiki geleden, dri wiki geleden, yu sabi toch, a dyendyen naki, pe eigenlijk wan lo man go teki gron, wan lo man hari sani, hari, yu sabi toch, meubelwaren go drape, èn te wi e taki, dan wi e taki about a Dalian project, yu sabi toch. Ala man sabi tak' ai, tra man go occupeer presi drape, den man feni tak' yere no, na NDP'er seni den man, tra man e feni tak' na ABOP seni den man. Fa yu si a pisi tori dati? Arki, occupeer, luku, mi no e keur en goed. San den sma du, mi no e keur en goed, yere, mi no e keur en goed. Maar na a pina beleid, dati mi e taigi yu toch, na a pina beleid fu den man disi. Den man disi no e gi no wan sma kans ini a kondre dya nownow de. No wan man den man no e gi kans. Èn no zomaar den sma go occupeer drape, den man e kari Brunsi nen, Bordu nen, Bouta nen. Yu e pina den sma, den sma abi presi, den sma e suku presi fu tan, yu no wani gi den sma. Den sma srefi e go teki. Sanede yu o gi wan man abi bijna omeni dusun hectare? A man srefi furu en toch. A no na kisi yu o gi kisi den, bai, yu o gi bai den gron. A man no bai no wan gron. A man furu den. Tide di blakaman e teki wan pikin vierkante meter, den man wani kiri den sma. Mi no e keur en goed san den sma du drape, maar na a struggle nanga pina beleid. Den sma e suku tan presi. Den sma abi tan presi fanowdu. Gi den sma den presi. A no yu m'ma nanga yu p'pa moni. A no yu m'ma nanga yu p'pa moni. Na lanti moni yu kon miti a moni drape. A no yu m'ma nanga yu p'pa moni, yere. Gi den sma, a no fu yu. Un no e yere, un tranga yesi, dati meki den sma e du den sani. Te yu ben gi den sma den sani, a sani disi no ben, a sani disi no abi ben bestaan nownow de. Ma fa yu si a model, want yu taki yu no e prati en goed, yu sabi toch. Maar yu e si tak', sanede yu denki den man libi den sma wan heri wiki, yu sabi toch, leki den sma, want yu e si tak' di a sani psa wan wiki, dan tra man kisi bribi, or si tak' ei, den skowtu no e kon puru un, yu sabi toch. Èn den sma kisi wan sortu bribi tak' ei no, pe a heri project ben span, want misrefi mi du wan reportage drape owktu. Yu sabi, fa yu si a pisi tori dati fu baka dati, dan den skowtu go. Tak' ai, yere no, un mus lusu a presi. Ya, den skowtu go, mi si VP kon, VP kon, VP taki den sma no abi recht fu occupeer den gron. Oké, VP abi leti, den sma no abi recht fu occupeer den gron. Ma VP, luku no, na a struggle beleid fu yu regering e meki den sma go occupeer den gron no. Na a struggle beleid. A no taki a no yu, VP, mi sabi tak' yu na neks ini disi. Zomaar den man e kari nen, den man e feni tak' na yu seni den sma go. Ma yu mus luku Santokhi gwe. A man gwe, na yu wi e teki slag nownow de toch. Yu wi e teki slag. A man e go seti en ondrogron tori, dan yu wi e teki slag nownow de. Na door a struggle nanga pina beleid meki den sma go teki den gron. Den sma no abi presi fu tan. Na bijna fo, feifi, siksi, seibi, bijna 20 sma e tan ini wan oso. Dan san yu wani den sma mus du? San yu wani den sma mus du? Den sma o go teki den sani, gi den sma den presi. A no fu yu, mi de zeker, den oso san bow drape. Den sem oso disi den man ben kosi Bouta. Is geldverspilling, is geldvernietiging. Den sem man san ben kosi a man, na den sem man dati e plei basi gi den oso tide ini a kondre. Den sem man dati wan, a no yu bow en. Toch yu e plei basi. A no yu, san yu ben taki, yu ben taki het is verspilling. Now yu wani plei basi fu a oso dati, èn yu mus luku, den man stakru. Den man no e gun blakaman neks ini a kondre dya. Den man no e gun yu neks. Luku, den man puru den sma toch, yu mus go luku ini suma anu den oso kon. Ini a sem gang disi, dan den man o yuru en gi mi nanga yu now. Yuru en gi mi nanga yu now. Den man no e gun yu neks. Neks den man no e gun yu dya ini a kondre. We kownu, un no abi bos, un o volg so teki un. Yere? Yu si tak' un no e taki volg so teki un. Èn Dodo, fa yu si a situatie dati, yu e hari kon pikin moro fara. Fa yu si a situatie fu tak' den man go occupeer den presi, yongu? Yu e taki yu de tegen a sani dati of yu taki no, yere, no, na strafbaar feit? A no wan strafbaar feit. A no wan, mi no de tegen, mi no de tegen en. Ma ini Sranan a no wan strafbaar feit. Sanede meki yu e taki dati? Efu a ben de wan strafbaar feit, wan man san occupeer afu Sranan sidon fu 20 yari ini a assemblee. Dan now a man kon gudu so dusdanig. A man kon gudu so dusdanig. Dan yu si san e psa. A man e kon nanga pick-up gruntu na assemblee. Dan a man e prati gi den tra man. Èn dan a man na moro takiman ini a assemblee. Yu si a man reageer ini a blak, want het is een blakman story. Het is een blakman story. Yu si a man reageer ini a blakman story. Enigste man san meki wan mistake reageer ini a blakman story na Binda. Maar ik kom bij je, Binda. Ik kom bij je, meneer Binda. Je zit blakaman vernederen, ik kom bij je. Oké. Oké. Maar yu mus luku, no wan fu den man fu VHP no reageer. Den man na Hindustani, den man roof afu fu a kondre kba. Den man, ze schuiven alles in ABOP. Na ABOP, na Bordeaux, so den o taki na Bordeaux. Omdat den man furu a heri kondre kba. Èn now a black people e si taki, ei, na wi e dede ini a film. Winsi pe un go wi e dede, un stem gi blakaman wi e dede, un stem gi disi wi e dede. No wan sma no lobi blakaman. Kuli e kiri blakaman, Sneisi e kiri blakaman, Yampanesi e kiri blakaman. Èn a moro wreed wan, blakaman bigin e drai e kiri unsrefi. Yu si a tori? Yu mus luku, no wan fu den man no reageer. Den man sa reageer na Etnel. Samson. Samson. Samson no reageer, yere. Want a man no abi pikin, a man no abi firi, a man no abi gevoel. A man no abi no wan pikin a Sranan. Dan a man e taki blakaman. A man na wan blaka boi, yere, ma a man taki blakaman e knapu heri dei tapu uku. Blakaman e knapu heri dei tapu uku, efu yu no gi un presi, tan, pe un knapu, un knapu tapu yu ede. Meneer Binda, moet ik op die pirpir ede van je komen staan? Zeg maar. Mi mus kon knapu, mi mus waka komoto fu mi uku kon knapu tapu yu ede. Het is een schande. Yu e verneder a blaka volk. Mi no keur en fa den sma occupeer a presi, ma a heri assemblee, ala den man na occupeerder. Occupeer of no occupeer of no wan kari en presi. A occupant is niet vandaag begonnen. A no unu bigin occupant. Yu denki a blakaman bigin nanga occupant? Pe occupant bigin? Wetiman bigin occupant. Na so un no bo dya. Un ben de Afrika toch, den wetiman kon den occupant dya, den fringi un mat, pardon, den fringi un poti dya. A no unu bigin nanga occupant. Unu na du, unu na a presi fu tan. Meki den sma e du so, omdat den man si a slechte voordeel na den zogenaamde leiders, den man san e kari den leiders. Maar ik zie geen leiderschap in zulke mannen. Ik zie een crimineel, ze gaan het volk als criminelen maken. Omdat efu yu na a presi fu tan, yu no sabi pe yu mus sribi. Yu abi, fa den man o teki wan vrouw? Fa yu o teki wan vrouw efu yu e tan nanga yu mama 1000 jaar langa, yu e tan ini a wan presi fu tan? Fa yu o teki wan vrouw? Dan altijd den man e si na en tapu a blak. A blak, tapu a blak. Omdat den man sabi taki na unu moro den man pina. Èn blakaman sidon langa, NPS sidon langa. Yu mus luku, NPS no du neks gi Sranan. Enigste sani san NPS du gi Sranan. San yu denki den man du? Den man bow wan beeld fu Pengel. Dati na enigste sani san mi e si, den man bow wan beeld fu Pengel. Dati na enigste sani san NPS du. Den man bow wan beeld fu Pengel poti dape. Ma gi a blak srefi, a blak, te wi e taki over a blak volk. Den man gi den sma firi, den man e taki over prati oso ini project. Den man o prati oso. No gi den sma oso. Want yu no man meki wan oso, yu furu ala a moni, ala a moni fu a kondre yu furu. Fa yu o meki wan oso gi wan blakaman? Moro betre gi den sma a gron, gi den sma a gron. Den sma o sorgu fa den o, den sma srefi o sorgu fa den o bow wan oso. Blakaman e wroko tranga, mi sabi tak' den sma o man bow wan oso. Ma tapu a gron srefi srefi den man e prei politiek. Gi den sma a gron. Prei, yu gi den sma a gron. Yu e steun a kuli san, pardon tak' mi e taki en so tranga, yu o du tak' mi na wan racist baka. Ma mi na yepi, black first. Omdat unu moro e firi a wipi. Unu na a presi fu tan. Den wetiman gi den kuli. Afu fu a kondre, NPS gi, meki den kuli roof, a tra de rest teki. Mi hoop tak' ABOP teki wan les na den man yere. Want efu a man prei prei, yu mus luku na ABOP den beschuldig, omdat den man no wani bemoei ini blakaman tori. Den man sabi tak' a kondre na fu den. Èn blakaman wawan na a presi fu tan. Blakaman, a no tak' unu na a presi fu tan, ma unu na a bunbun presi fu tan. Altijd blakaman e tan ini a moro. Den poti un tan ini wan sortu omgeving san bijna, mi no sabi, luku Rangu, ini Rangu un de. Un no feni en tak' mi e taki so yere. Ma ini Rangu de. Luku ala wagi ben de disi san e meki a pasi. Gewoon wan regering dyompo kon. A man puru ala den masin ini dya tan so, omdat na blakaman e tan dya. Dati meki den man du en. Den man puru ala den masin dya. Mi ben feni en bun fa, mi no lobi a tra regering, mi no stem gi den, ma mi feni en bun fa den man ben luku a ghetto ya. Ma gewoon den man disi dyompo kon. Den man puru ala den masin ini a ghetto. Pe yu denki den man poti den? Derde rijweg. Derde rijweg, Saramacca. Èn fa na unu nanga ini a ghetto san bow a kondre op nanga un sweti bai. Na unu voorouders dede yere. Dada, fa yu feni a tori fu a Bollywoodster, yu sabi toch, leki fa un si en, un si tak' tra man kon plei meki film dyaso, yu sabi toch, a case no de zwart op wit, ma un yere tak' volgens san de a den kranti e taki, yu sabi toch, Star Nieuws, den man dati, dan un e si tak' na leki wan sortu mensensmokkel, tak' den man wani seni teki Indiërs kon dyaso, want a tori srefi faya pikinso, pe a tori kon miti wan pikin hete. Fa, san na yu mening tapu a tori dati? Mi sabi tak' a ben de wan man, a no wan Bollywood. Bollywood na a ten gi Sranan, luku Sranan. Bollywood na a ten gi Sranan. Mi sensi di mi si den man disi ben kon, mi ben sabi tak' na wan fromu. Den man kon dya, den leki spion e hari Hindustani e kon dya fu VHP wini a tra verkiezing. Un ben si en kba, un ben taki en kba ini wantu tra interview. Neks fu India yu mus trust nownow de. Ala sani san e kmopo na India nownow de na fowtu. Want san? Efu blakaman lusu den man ini a verkiezing san kon, den man e abi seibi zetel. Dati na 1000%. Èn den man sabi tak' na dati o miti den man. Dus dati den man e seni teki man now san gersi den man fu beïnvloed a verkiezing san e kon. Ma yu kan figi snuit. Sorry tak' mi e taki so, yu kan figi en. A no o luku. A no o luku yu. Volk san o teki. Yu wani seni teki, yu e seti omeni fromu. VP, yu si fa mi e wenki toch. Yu si fa mi e wenki toch, VP toch. Yu si den booby trap san yu kon teki toch. Gewoon den man e seni teki Indiërs e kon, dan yu sidon leki VP. VP, mi e wenki yu. Dan ai. Dan ai. Yu mus luku mi no e faiti toch. Dan ai. Dan ai, VP. Yu si den tyutya san den man e seti toch. Yu mus dan ai. Dan ai. San ya yusrefi tu. Yu na zomaar. Mi no man ferstan san yu e taki. Yu de tranga now, yu de nanga den Haitian fu na VHP. Mi no e ferstan yu. Fu yu teki ala den VHP, fu yu teki ala den Haitian, yu kmopo mindri den man. Yu no e pasi drape. Yu no e pasi drape. Luku den man, dan yu luku yu. Den man no e teri, den man no e respeki yu. Yu no e bribi mi no san ya. Yu si fa mi e wenki toch. Yu si fa mi e wenki yu. Mi no o wenki yu moro. Volk san o teki. Want yu de nanga den Haitian nownow de tapu den man leki wan lasi. Mi kan taigi yu, den man feni kba san den man wani feni. Den man, luku VHP toch. Den man no ben de na makti. Dan den man future ben bright kba. Dan un gi den man a makti. Dan fa den man future de now? Fa den man toekomst? Dan fa un luku, dan yu luku blakaman toekomst, dan yu luku den man toekomst. Dan un bright den man future gewoon. Gewoon un gi den man, gewoon un dofu peri, dan yu, ei, san? O fanga un yongu. Èn fa yu si a model, want yu e taki about Saya, ma yu e si tak' eigenlijk a man san e kari ensrefi eigenlijk, volgens a media a ghetto leider. Ala den man dati e bigin klagen nownow de, mi e si Bordeaux e klagen. Yu sabi toch? Èn yu e si tak' nownow de, den man na grof hari, den man e gi a informatie. Yu denki tak' na wan fake of na orsi orsi? A no fake, a no fake. Fu Bordeaux dati mi sabi tak' a no fake. Te Bordeaux o gi, Bordeaux o gi yu. Gi fu Bordeaux a no fake. Mi e si. Ma Pepi dati. Ei Pepi, mi e wenki, ta luku pe mi knapu. Yu kon dya kon knapu tapu a uku dya. Yu e prei ghetto leider. Kon knapu dya tapu a uku. Yu e prei ghetto leider toch, kon knapu gi a tapu a uku. Kon knapu gi a tapu a uku, kon mi luku efu yu na orsi ghetto leider. Yu na nothing. Yu na te den kruimel fu den Hindustani e fadon, dan yu e feni. Dati na yu. Huisslaaf. Yu sabi san na wan huisslaaf toch? Dati na yu. Yu nanga Samson. Tapu a dek. Tapu a dek o kon, arki san tapu a dek o taki. Tapu a dek taki. Wakti, wakti, wakti. Wakti, tapu a dek taki. Buskondresma no abi a leti fu taki about katibo. Suma na yu, boi? Suma na yu? A de, yu no sabi taki na problem yu e creëer ini a kondre no? Yu o kon taki buskondresma no abi leti fu taki about katibo. Suma na yu? Efu na katibo meki den sma lowe. Den sma no wani firi wipi. Suma na yu? Yu kan si taki yu no abi ferstan, yongu, mi brada, yongu. Yu o kon taki buskondresma no abi leti fu taki about katibo. Ei, mi brada, suma na yu? Yu na gewoon wan taxi driver, yu feni wan kans fu go ini a assemblee. Dan yu o kon taki tide di buskondre. Yu si fa mi e bari un toch, buskondresma. Yu e si san a man taki fu unu toch. Un no abi leti fu taki about katibo. Na katibo meki den sma lowe gwe. Yu wani tan nyan a wipi fu den man, yu tan nyan meki den sma. Na pina meki den sma lowe go tan a tapusei. Plus mi de zeker den presi fu tapusei pe mi go, noiti yu powtu doro drape. No verneder den sma so, mi brada. No verneder den sma omdat den Hindustani gi yu wan kans, yongu, blaka, mi blaka boi, yongu. Na so yu e saki srefi gi den man no? Na so yu libi kon tan, mi brada, yongu. Un no kba nanga yu ete, wi e kai yu. Wi e kai yu. Dodo, fa yu si a pistori dati? A pistori dati leki san un ben gi taki, ini a ghetto wan lo man e bigin e bari den man leki ghetto leider, yu sabi toch, Bordo, ala den man dati srefi e bigin e sori a krin unu de taki, ei, a sani no e go ini a ghetto yere, man leki Saya, yu sabi, yu denki taki na wan fake tori of na orsi orsi den man e gi en? Dus den man e bari na ghetto, ma wan man nomo mi si taki, wan man nomo mi si taki a hori a Dekati, a hori a Ernest srefi trekken terug. Mi e si Bordo trekken terug. Ma den tra man e bla bla bla, ma den tan. Den man e tan. Ya, ma den man na oli yu gang toch, e bedoel taki efu a sani no e go, mi no kan snitch mi mati toch, of yu feni taki den man mus dyompo? Efu wan boto e sungu, dan yu de ini a boto, dan yu si taki yu abi wan kans fu dyompo gwe, yu o sungu. Yu no o dyompo gwe libi a boto. Yu o tan ini. Oké, dus dati. Dus dati. Ghetto no abi leider. Ini a ghetto un e pina. Leider no de, ala man na fu ensrefi. God voor ons allen. A no easy fu, a no makkelijk fu tan ini a ghetto. Omeni man e bari fa den na ghetto leider. Yu denki te yu e rij psa ini wan wagi, yu e dringi Rango, bang, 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 bang. Dan na ghetto leider. Den sma ini a ghetto e pina. Den sma ini ghetto e pina ini a praso so, bai. A no grap yere. Den man e gi yu kruimel. Sanede a man lon? Sanede, yu na wan ghetto leider, yu na VHP, sanede lon? Alamala o lon komoto VHP. Yu aksi mi brada wan sani so net taki fa a feni a Bollywood, Bollywood, Bollywood. Bollywood heeft niets te maken met Suriname. San yu denki den man wani du? Smokkelgang. Is een smokkelgang. Den man wani bigi a ras fu den moro a blaka ras. Omdat a ras fu unu bigi. Èn den man na leki fa mi brada dya taki, den man tan nanga aiti zetel den man feni. Èn unu, den man no e meki pikin. Unu ini a ghetto e meki pikin. Dati meki den man no wani go na presi fu tan yere. No so, efu den man gi den, ala den boi 18 yari presi fu tan, wi o meki pikin, den man o teki vrouw toch. We gaan het land vergroten. Dan den man si taki, ei, wi e tan tapu a aiti zetel. Èn now un kori den blakaman. Ma un no o du neks gi den. Èn dan den o gwe baka, den o gwe. Den man sabi taki den man o gwe. Dan den man e bigin e seni teki wantu, wantu en, dus den man e suku feni wan feifi zetel ete uit India. En ze zijn knap hoor, ze zijn knap in het smokkel. Yu si so fara den go toch, te na smokkel. Tot na a mensen smokkel. Ala sani den man e smokkel, vanaf wan sigaret. Na den man e smokkel. Ala sani, alles wat verkeerd is, na den man e smokkel. Ma na unu blaka e tyari a nen. Unu no abi noti fu nyan, dan sortu smokkel wi o smokkel? Na den man, den man abi tasi tasi moni ini den oso. Yu si fa IMF o tyari a moni kon. Yu abi man ini a kondre dya san kan yepi a Sranan, den kan schuld. Ma den man no du en. Den man e merka volk tot dood. Daarom zeg ik ze. Daarom meki mi e taigi den man, un kisi fu wan sani nyun. Un no luku den man. Efu yu o tan luku den man, yu o tan pina. Yu abi pikin. Yu no wani pikin go na skoro. Yu no wani pikin abi vrij datra. Yu wani ala mun nomo den man e tyari kippenbout gi yu. Yu mus luku now den no e tyari kippenbout. Ze hebben niets meer om aan ons te geven. Ze hebben het land kapot gemaakt. Tot de grond. Maar is niet kapot hoor. Den kan gi a volk ete, ma den man e bereken taki, efu mi gi a volk, dan mi no man voer niks. Dan den no e gi a volk. Den man e frei heri dei. Wan vliegende president. Een vliegende president hebben, we hebben voor een vliegende president gekozen. Die niet eens aan blakaman kijkt, uitkijkt. Oké, un yere a pisi tori dati fu a Bollywood. Wan sani, wan probleem. A kon mi no taki na wan probleem yere, Dada nanga Dodo. Ma wan sani, wan heel belangrijk sani, en den comments san altijd e kon, den man e taki altijd yere fa vrijheid, yongu. Fu den man ini Sranan. Covid-cijfer ben hei, covid-cijfer e saka. Sma e dede furu, sma e dede minder, ma a lockdown e tan, yu sabi toch. En efu wi e luku a afgelopen periode, dan wi e si tak' den man e feesten. A no pikinso feest, bijna ala weekend efu yu go 2 yuru mamanten tapu a dek, skowtu no e de, discotheek e opo, skowtu e psa e teki tyuku, yu sabi toch. Plus a ghetto srefi, a no a ghetto wan, ook tu den man san, yu sabi toch, san abi a zoutkorrel, den man dati srefi e wakti december, december e kon. Fa yu si a pisi tori dati? Yu feni tak' nownow den man mus opo a lockdown psa 9 yuru, kon miti wan 11 yuru, of, yu sabi? Want yu e si sma e dede, ma niks no e psa. Fa, san na yu tori, pisi tori, yu mening tapu a pisi tori dati? Nanga ook tu in het verlengde, tak' den kerkisma, den sma san no wani teki a vaccinatie. San yu e taki a pisi tori dati? Kon, fa mi mus taki a sani fu a covid sani disi. Mi, dus mi bijna misrefi toch, mi no e volg a covid sani so. Vooral fa den man taki tak' na covid kiri mi p'pa. Pe mi e si tak' a no covid kiri mi p'pa. A no covid kiri mi p'pa. Dus covid sani fu Sranan, mi no e weri mi ede nanga covid sani fu Sranan. Mi e hori misrefi veilig. Mi e bari den sma om mi heen veilig. Yu wani hori yusrefi nanga veilig of niet, dati na yu probleem. Na yu libi, mi no e bepaal yu libi gi yu. Ma ini covid sani fu Sranan, mi no e sani. Ini a tra tori. Tak' skowtu neti, den man wani feesten. Yu sabi toch, den man wani chillen, skowtu e teki tyuku, yu e go tapu a dek, feest e vier gewoon. Fa yu si a pisi tori dati? En a tra vraag ben de tak' den man san no wani vaccineer. Fa a sidon nanga den man dati, yongu? Efu a regering taki yere, no, wi o teki wan wet, yu sabi toch, of wan plicht taki yere, wi o vaccineer yu. Want winsi yu no wani vaccineer, den man o seni yu go teki wan test ala wiki. En yu bereken wan test na ini a dollars, na bijna 60 dala. Fa yu si a pisi tori dati? Dus bijna misrefi, mi no, dati mi e taigi yu toch, misrefi, mi no sabi fu Dodo, ma misrefi nanga covid, mi e hori misrefi veilig. Mi o sorgu, mi no go taigi sma tak' yu no mus go teki wan prik. A de na yu. A no mi e bepaal yu libi. A yu e sorgu yusrefi. Suma na mi fu kon taigi yu fu yu go teki wan prik of no go teki wan prik? Ma yu teki a prik? Mi no teki ete. Mi no teki ete. Mi no kon yoku gi, mi no kori, mi no teki ete, man. Mi e volg san yu psa toch. Mi no e law. Mi no go teki wan spoiti san den man ontwikkel ini 2 yari. Pe mi e si wetiman e taki tak', ma san snel so, fosi tru si wan sani ontwikkel so snel ini 2 yari. Dus mi no e go teki a prik ete, mi e volg. No, mi no e law. Winsi a gersi tak' mi e law, ma mi no e law. No wan prik mi no e go teki ete. Winsi mi o go teki en, ma mi e volg. Want mi e si tak' winsi yu teki a prik nownow de, toch yu e dede fu covid ini Sranan. Na omeni sani mi e si tapu a strati, dus yu wani go teki prik, na yu. Yu no wani go, na yu. A no dati e sorgu yu. Na yu e bepaal yu libi, na yu e bepaal yu snelheid. Yu sabi toch? En Dodo, san na yu mening tapu a pisi tori disi? Yu sabi toch? A tori fu tak' den man wani feesten. Yu sabi, den man wani chillen, december e doro, ma lockdown srefi na 9 yuru. Den man no man opo en gi den man pikinso. 12 yuru. Den man kan pori fu mi wan. Mi leisi kranti, den man taki den man o bow a covid moni, den man bow en af toch? Ze gaan het afbouwen. Als je het gaat afbouwen, dan free the people toch? Free den sma. Free den sma. Want mi e yere covid moni e prati, covid moni e prati. Ma den man no e gi den sma moni. Den man no e gi den sma leki a informatie over covid moro, leki fa a ben gi bifo toch. Dus den man, te den man feni den moni, den man nyan den moni. Dan den man kba nanga volk. En over den kerki, yu ben taki over spoiti. Yu sabi taki den kerkisma srefi, met alle respect, yu sabi toch, unu e taki en grof harki. Den sma fu den gemeente, den kerki, den sma dati kon ini wan pikin opstand. Den man leki Meijer, yu sabi toch, Rijmen. Taki yere no, a no den man wawan, ma ook tu andere organisaties. Taki yere no, un no wani dyuku yere, un no wani spoiti yere. Dus regering, efu na wan wet yu o meki, yu kan hori en strapu, yu kan hori en drape yere, want na mi skin, no wan man no kon dyuku mi zomaar. Dus kerkiman srefi eigenlijk. Kerkiman toch. Over kerkiman yu aksi mi. In het verlengde, den man na wan organisatie san eigenlijk de tegen a vaccinatie. So, dus kerkorganisatie, kerkiorganisatie. Den man dati no e span fu dede. Want den man sabi taki efu den dede, den o go na heaven. En den o go ini wan kondre nanga gowtu. Dus un no mus arki na den man tu yere. Mi wani taigi un, suma wani teki spoiti, teki. Yu vaccineer? Nee. Ma luku, mi no teki ete, ma luku even ete, omeni sma o. Nee, respect na a leti toch. No, ma about den kerkiman. Mi e si taki kerkiman srefi e suku, e aksi president, a man wani wan mun salaris. Sortu mun salaris yu e suku? Sortu mun salaris? Yu na kerkiman kba, ala sonde yu e piki omeni collecte. Ete yu abi a dekati fu go suku wan besoldiging na president. Ei, den man disi boi. On fa nanga un dya ini a kondre? Wan, te nanga wan kerkiman e go suku wan mun salaris na president. Ma ala munde den, ala sonde den man e piki omeni moni ini a kerki. Ei, un abi dekati boi ini a kondre dya, yongu. Kerkiman. Yu gewoon, yu wani kon tapu besoldiging fu lanti, taki ala sortu nut un abi na yu, leki wan kerkiman, taigi mi. Sortu nut un abi na yu? Mi no e kon, dus, ma sortu nut un abi na yu? Want efu yu wani lanti mus gi yu wan salaris ala mun, fu san? San yu e du gi a gemeenschap? Mi no e kon, yu sabi toch, ma mi e bespreek den fromu sani fu mi e taki. Yu no kan de wan kerkiman dan ala yu wani de, yu lanti mus sorgu. Ala mun yu wani wan salaris. Fa? A sani na no e bestaan. Te a nieuwe beweging kon, o stop. Yu e kmopo tapu rol. Suma na yu? Yu e piki so, ala sonde yu e piki moni. Ete yu wani wan mun moni fu lanti. Un beestachtig ini a kondre dya. A moni san yu e teki gi wan pôtisma moni no, den e kari srefi kerkiman. Un abi takru maniri. Yu e suku mun moni. Un daai ini a kondre dya, sma e si ala den dirty things fu unu. Den pikinnengre srefi e si den sani fu unu. Den pikinnengre srefi e psa dya e si omeni wreed sani fu unu. Na wenki mi e wenki wi. Fa yu kan suku wan mun salaris? En Dodo, Dodo, yu ben wani dyuku wan sani ete? Over san, over den kerkiman? No, indirect, indirect. Dus kerkiman srefi, kerki na wan sortu fullness. Kerki na wan sortu, kerki tyari blakaman go nanga baka yere. Ya, nanga ala respeki fasi toch? Ai. Terwijl a ten san yu e go a kerki moro betre yu go prani wan grontapu, a kerki no gi yu niks. A patro kon gudu, rij en bigi wagi, piki en collecte. Mi e si na tv fa den man e dansi e koti skin, dan mi e si taki, sanede blakaman don so waka na den man baka? Sanede? Ma na geloof toch, ma na a geloof. A kerki toch. A kerki nanga politiek na wan. A kerki nanga politiek, na kerki meki politiek toch. Daarom meki politiek altijd o steun a kerki. Omdat yu mus luku, a politicus e winsi bun ala 5 yari. Ma a kerkiman moro wreed, a e winsi bun te yu dede, dan yu o go na hemel. Dan yu o go na hemel, dan yu o libi ini wan grontapu nanga ala sani. True. En Dodo, leki fa un taki, wi o abra en go baka tapu a. San na yu mening tapu wantu parlementariërs, yu sabi toch, fu a occupatietori, san den man reageer. Yu sabi tra man reageer taki yere no, den man no mus teki disi, den man no mus teki dati. Yu denki taki den sani dati o abi gevolgen gi bepaalde parlementariërs san du den uitspraken dati? No wan fu den, a assemblee, Assemblee fu Sranan abi 52 parlementairen. 51. No wan fu den no e beteken wan sani gi wan portisma. San den man e hori graag fu ala mun tapu fu den man kisi den 18.000 nanga den ondro tafra sani san den man e du. Ma den man abi niks te maken nanga ghetto. Niks te maken. Yu mus luku, no wan fu den man no taki bun fu en, hè. No wan fu den man. Plus no wan fu den man no abi wan optie. No wan fu den man no abi wan optie taki, ei, fa wi o du, yongu? Tra yu abi parlementariër san abi 100 vliegveld in Sranan. Ai. Ya man. Ya man. Daarom mi e kisi voor iets nieuw. Den man disi drai a kondre 45 jaar langa. Stel je eens voor, yu prani wan bon 45 jaar langa, e gi soso krua froktu, san yu o du nanga en? Yu mus kapu en trowe, ma a volk dya breni zo dusdanig. Dan mi e tan stem gi den man. En ala den man tron miljonair. En san e psa nanga ghetto? San e psa nanga ghetto? Wi e pina. Ma Dada nanga Dodo, yu feni, yu mus taigi mi gewoon eerlijk, hè. Yu feni tak' a procedure fu kon na wan pisi doti langa tumsi? Want luku, vaak genoeg yu e si ini a kranti èn yu e yere tak' a ghetto, of kon mi no taki a ghetto, wan sma e go suku wan pisi gron. Dan te a sma go suku a gron, dan a sma tyari en presi go sidon drape taki yere no, mi feni a pisi gron drape. Dan tra sma e teki a gron. Dan a e gersi leki na zomaar yu e go suku tok. Yu feni tak' yu mus abi gewoon yu ID, yu mus kisi, yu no mus go suku. A procedure langa. Den man no wani gi den sma den gron, den man wani seri den, omdat gron na wan belangrijk sani tok. Efu yu no abi gron, yu no abi libi. Yu kan du, yu kan abi te wagi, ma yu no abi gron, yu no abi libi. Èn den man sabi tak' gron, gron. Den man sabi tak' gron na moro belangrijk sani fu grontapu. Yu mus luku, den man e prei politiek nanga gron. Maar efu wan nieuw beweging kon, ala sma breki na wan gron. Efu wan man teki 100 vliegveld, yu mus teki en baka fu a man. Yu mus teki ala den gron fu a man. Den man teki ala den gron puru na yu ogri anu baka. Yu wani den sma de vrij, teki ala den gron puru na yu ogri anu, dan yu prati en gi sma. Ala den sma abi gron fanowdu, Brokopondo, winsi pe. Den sma abi gron fanowdu. Gi den sma. Yu no abi gi den sma oso, gi den sma gron, den sma srefi o bow tapu a gron. Winsi pe fu Sranan, ala sma abi gron fanowdu. Yu no abi gi, want luku, efu yu ogri abi bijna 20.000 hectare. Prati en gi den sma, puru en na yu ogri anu gi sma. Èn yu de eens nanga Bordeaux, a sani san Bordeaux taki, taki yere no. Efu yu gi mi omeni hectare, mi e sorgu tak' ei, mi e suku 1000 man, wi e krin a gron, wi e kapu en. Yu de eens nanga a pisi tori dati? Bijna mi no, yu si toch? Mi de eens nanga a man. Mi de eens nanga a man. Mi de eens nanga a man taki bijna a man srefi. Mi e si den man dati scherp moro leki den man san sidon dape. Dus bijna ABOP toch. Efu ABOP no ben de na regering, a ben de einde fu blakaman. Efu ABOP no ben de na regering, blakaman ben klari. Yu mus luku den suku fu, ik ben geen ABOP'er. Maar yu mus luku, efu ABOP no ben de na regering, blakaman einde. Einde. Dan den man, yu mus luku ala fasi den man e suku fu swaki ABOP. Den man, yu luku san den man taki leki eerste. Na Bordeaux mi seni den sma. Na Bordeaux seni den sma. Sanede na man? Sanede mi kari a man nen? Mi kan taki wan sani so dya, man, no mi. Ma winsi na Bordeaux seni den sma go, a man leti. A man e si tak' den sma na wan presi fu tan, a man e seni den sma go, go teki lanti sani. A no yu mma nanga yu p'pa moni. A man seni den sma go teki lanti sani. Wi e du leki na un mma nanga un p'pa moni bow den sani, na lanti moni. Un no wani gi den sma san abi den sani fanowdu. Den sma srefi o go teki den sani. A man abi leti. A man abi leti. Ma a sani dati no kan, a sani dati, luku, un mus de voorzichtig, want leki fa den man puru den man drape, gewoon den sma kan go a Palmentuin, den sma bigin hari sani drape, of yu sabi toch fa yu tyari a pisi tori dati. Efu den puru Palmentuin, want a gersi wan dierentuin. Mi o breiti fu mi wan ala den busbus presi de. Den kan gi den sma fu tan. Den sma no abi presi fu tan. Unu no e libi leki den sma, unu na blakaman. Unu na blakaman, wi o meki pikin. Mi e yere blaka boi e taki taki. Mi e yere blaka boi e taki, a no mag. Te mi wani taki, dan mi o taki over Samson. Samson na wan man. Samson na wan man san e bari heri dei. Pe a moni de? Pe a moni de? Pe a moni de? Samson na wan man san e bari. Ala den man bankroet a kondre. Fa yu si a man e bari, pe a moni de? Pe a moni de? Pe den 25 masin de? Oké. Pe den 25 beschutter de? Oké. A man srefi na wan deel. Arki. Dan a man e taki a no kweki leki agu nanga dagu ini a ghetto. Mi na wan portiman pikin, ma den sani san mi e si den man dati e du nanga volk, ga ik het nooit doen. Luku Samson toch, Samson na omdat NDP no gi a man wan, a no wan perceel, na wan gemeenschap. Goed. A man wani teki. Dan yu vraag en aan, den man taigi yu taki no, un no man gi yu drape. Dan omeni sani dati, dan yu e sell out, yu e dyompo go na VHP. Den man no o gi yu en. Is gemeenschap goed. Dan den man, baka dati den man gi wan bruidschutter, den man no gi wan bruidschutter project. Den man gi wan bruidschutter project. Pe ala den bruidschutter de? Pe ala den bruidschutter de? Pe ala den 25 bruidschutter de? Je bent ook een deel. Dati de di. Dati wani taki un de goed gedocumenteerd te wi gi den tori dya. Wij zijn oppositie van het straat. Unu na, den man e kisi oppositie moni drape, ma den man no e du niks gi den sma. Den man e kisi bijna omeni 100.000 wan. Pe a moni de, pe a moni de? Dan efu somebody, pe den 25 masin de, pe den 25 beschutter de? Ja toch. Want allemaal zijn, ala den man kruktu. No, of den man no man yepi a volk, yere. Èn den man e si, ma den man e sidon teki a, san den man e howpu nomo, o tan moo tapu fu mi kisi mi 18.000. O tan moo tapu fu mi verdien mi vrijwachter, mi 18.000. Den man abi niets te maken nanga volk. Den man no abi niks te maken. Oké, oké, Dada nanga Dodo. Wan special request, yu sabi toch, leki fa un de dyaso ook tu. Solanga a programma disi e kon, dan mi e kisi, ala dei mi e kisi telefoontjes fu taki, ei, tra man no wani taki, ma den man e feni taki, ei, yere, na unu na a sten, yu sabi toch, unu na a sten. Èn leki fa den man e kon dyuku unu, precies so den man e dyuku mi ook tu heri dei taki, yere, no, dyuku den man, meki den man taki wan sani about a pisi tori dati, yere. Èn wan belangrijk sani te wi e taki about bigi boi Jarsinho, yu sabi toch, John Enfa, yu sabi toch, wi e taki over Renzo, Shanayu, yu sabi toch, wi e taki about voetballer. Dan wi e si taki fa a waka nanga ondersteuning fu a regering. Mi Jezus, mi ben de sporters fu Sranan. Kon even, kon taigi den sporters fu Sranan. Jullie sporters van Suriname. Sporten niet meer in Suriname. Jullie, sporten zijn nog in Suriname. Even, even. Un no abi niks e du. A no taki mi e broko a Sranan fraga of san, mi no e broko en, mi lobi en, dya mi kon batiberi, mi lobi a kondre dya. Noiti mi futu si wan plane, wan plane ini sei, noiti mi futu si wan plane ini sei. Ma efu mi ben de wan sporter fu Sranan, mi no ben wani kon uit gi Sranan. San den man e du gi yu? San den man e du gi yu? Neks den man no e du gi yu. Neks den man, SVB, arki, den man no e du neks gi yu. Efu mi ben de unu, ben moro betre yu kisi gi wan tra nationaliteit. Yu kon uit, efu yu e lon of yu e swing of san yu e du. Ma moro betre yu kon uit onder wan tra nationaliteit. Hier heb je niets. Hier is 0,0. SVB dati, SVB dati, SVB. SVB is een roversbende. Na wan roversbende. SVB na jaren, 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 jaren drape na roversbende. Surinaamse voetbalbond is een roversbende. Yu kan teki mi tyari go na sortu rechter yu wani of sortu hel, un no e frede yu. Wi e seni man e span yu of san yu wani du nanga unu, un no e frede yu. Yu kan go sortu rechter yu wani, tyari Dada go na rechter. Tyari mi go na rechter. Den man fu SVB na fufuruman. Tyari mi go na rechter, mi taki en, tyari mi go na rechter. Jullie zijn dieven. No wan Hindustani no e plei bal ini Sranan, ma na den man abi a heri bond fu SVB. Den man abi a heri bond fu SVB. A heri bond. Yu kan tyari mi go na rechter. Tyari mi go, mi ready gi yu. Wi e wakti. Tyari mi go na rechter, du san yu wani nanga mi, yere. Want yu e seni man e span yu, yu e luister sma af. Yu e seni CIVD man e span yu. Ma efu san e puru ondrogron, ondrogron, wi e si ala den dirty sani fu yu. Tyari mi go na rechter, wan fufuruman. Tyari mi go na rechter, Kuldip Singh, of winsi sortu rechter, of winsi sortu hel yu wani tyari mi go. Tyari mi go. Un ready gi yu. Wi e wakti, a ghetto de ready e wakti unu. Wi e fufuru a kondre dati, te sma taki dan un no feni sma e taki bun. Du san yu wani nanga mi. Tyari mi go na rechter of san yu wani du nanga mi. Ma yu si a sportgebeuren in Suriname, fa den man paki en an, yongu? Want yu e si, want luku wan belangrijk sani ook tu. Libi fu a SVB, want ala man sabi. Ma luku dya, un ben abi wan ministerie van Sport en Jeugdzaken èn den man meki a tron wan directoraat nownow de. Yu sabi toch? Na wan downgrade. Leki san den bepaalde sma e taki. Maar oké, omeni moni nyan ook tu tijdens NDP na ministerie van Sport en Jeugdzaken. Yu sabi, ma na san yu tori. Efu mi mus taki over sport, mi si den man bow wan bun bigi gebouw baka Sossus dape. Yu si, un ben taki na wan meki nyan. Den man bow a gebouw. Wan tra regering kon, mi si mi e broko a gebouw. Nanga ston, olo olo. Waarom? Sanede yu no e gi den sporters a moni, bai? Yu e meki den man prei bal fu Udu beker. San mi o du nanga a Udu beker? San mi o du nanga en? Den sani dati na unu granpa ten. Yu mus luku a sport, ne a sport no e sport ini Sranan moro. Gaan jullie weg, gaan jullie naar het buitenland. Unu voor 75 geboren, we hebben genoten. Un ben pina, yere, un ben pina, want altijd un e pina. Solanga den regering dya, un o tan pina, ma un ben sport, ma den pikin fu now no man sport. Je kan niet sporten. Je kan niet sporten. Den pikinman, den pikinningers zijn van de jeugd beroofd. Yu si toch? A pikin abi fu yepi en mma moro tranga. A mma fu wroko 3 wroko. A black people e dede, yere. Dus over sport toch, bijna mi no wani taki over sport, yere. Den man san sidon dape, den man no abi gevoel. Den man no abi gevoel. Yu sabi omeni moni FIFA e gi den man? Den man e sidon fufuru ala moni. Wan speler e rij fiets go prei bal. A voorzitter SVB san no sabi neks fu bal, fa a man nen, Krishna Dal. Nooit a man no skofu wan bal. Ala moni FIFA e go na a man. Daarom meki mi no wani taki over SVB. A man no abi gevoel, saka. Je speelt geen voetbal, niemand van je is voetballer. Yu boi no e prei bal. Gewoon yu e sidon e nyan a moni FIFA. Bow omeni reisbureau. Èn a voetbal no e bestaan ini Sranan moro. Vicepresident don taki mi o de na a man sei baka. Ma mi o taki fa tru, a man feti baka voetbal te. Ma a man wani, no man, want SVB is daar. SVB is daar. En je hebt capabele mannen die SVB kan besturen. En als SVB als vroeger weer kan maken. Maar den man nanga den pikin moni. Mi no man verstaan. Fu taki a man kan wini a verkiezing 20 jaar. A man lai moni zo dusdanig. A man e bai ala den tra man na bestuur. Wakti. Luku, winsi fa. Moro betre den man ben gi Seedorf. Yu e si pe a bal fu Sranan kon. Ondro man san no e prei bal ini a kondre dya. Moro betre ben gi Seedorf. Meneer Krishna Dal. Den kontakti. Dadelijk den kontakti san Seedorf abi, yu no abi. Jij bent 0,0 voor Seedorf. Den kontakti san Clarence Seedorf abi, meneer Krishna Dal. Yu mus durf fu abi den. Luku gi omeni bigi team a man prei. Yu nooit e si. Ei boi, sanede un e du so nanga a volk dya, yongu? Nooit un prei bal. Kmopo, un gi a boi a sani. Un gi a man a sani, meki a man drai a sani gi Sranan. Un no abi kontakti. A man abi kontakti na Ajax. A man abi kontakti na Madrid. A man abi kontakti na Milan. A man abi kontakti Botafogo. Winsi pe fu grontapu. Yu no abi den kontakti dati. Gi wan man san abi kontakti a sani. Yu na fufuru yu e fufuru a moni. Je steelt. Je bent een dief, je bent een boef. Un gi Seedorf a sani, now fosi mi si sanede meki un faiti a man. Seedorf, yu a leti, a bun yu no poti yu moni ini a rommel dya. Want hier is een rommel, hier is rotzooi. Den man bo nyan yu moni, a tyutya den ben seti gi. Ma yu na kondboi, yu leisi den man puru, yu trek yusrefi terug. Yu libi, èn yu si pe a bal fu Sranan kon fadon, 0,0. 100%. Dada nanga Dodo, a ben de wan switi gesprek, leki fa wi o dyuku wan sani ete, Dodo, yu wani dyuku wan sani ete? Nanga taki over a oso sani. Dan den man, mi yere den man e taki, meneer, Rusland is een coördinator van huis voor blakaman. Als je na meneer, mi wani taigi den blakaman. Efu yu e denki taki meneer Rusland, omeni yari NPS tapu? 75. Dan di den tapu 75 yari fosi den o bow wan oso gi blakaman. Gi den sma presi, meki den sma tan. Meneer Rusland srefi, minister, fa minister Rusland du wini a verkiezing? Fa du wini a verkiezing? Hij is een dief, hij is een boef. A man bai den sma toch, nanga Etnel. Fa a man du wini a verkiezing? Want mi no denki, zijn blakaman zo blind geworden? Taki yu e go stem gi Etnel nanga Rusland. Zijn we zo blind geworden? Taki yu e go stem gi Etnel nanga Rusland. Un no ferstan ini un ede. Luku yu, taki yu e go stem gi Etnel, yu dati. Jij moet je waffel houden, je komt maar. Is Bouta, is Bouta. Luku yu. Je hebt Bouta weggehaald, toch? Bouta heeft veel gedaan dan yu. Yu no du nothing gi Sranan. En je gaat het ook niet kunnen doen. Jij gaat nooit een huis voor blakaman. Roep die man zijn naam niet in je mond. Want je gaat niets voor blakaman doen. Je gaat alleen pakketten delen. Dan ga je zeggen, ik geef pakketten aan kansarmen. Het hele volk is kansarm geworden. Is niet meer kansarm. Het hele volk hebben jullie stuk gemaakt. Ik vind het erg van jullie, hoor. Unu furu a kondre moni. A volk e pai a paiman. Dan zit je het volk te vernederen. Je zit het volk te vernederen. Na a volk furu a kondre moni. A volk stem gi 45 jaar, yu furu a kondre moni. Now a bodem fu a bari doro. Wi e kosi a volk. Yu a wan man baka, benda. Benda. Fa man, syan benda. Luku yu, yu si fa yu gersi wan awari toch. Yu si fa yu gersi wan awari toch. Dan yu e kari yusrefi parlementariër. Dan yu e verneder blakaman. Taki na blakaman e meki yu pikin. Leki wan lasi un de. Efu blakaman e si fa mi e wenki, un no o bai neks na den moro. Un no o bai neks. Yu no yere fa den man e kosi, na yu e meki yu pikin, na unu na den lasi, unu na busmeti, unu na pingo, unu na disi, unu na dati. Toch un e bai na den man. No bai neks na den man, plant. Plant, yu o man nyan, nyan ontbering. Den man wani un bai doro toch, dati meki yu mus luku den man wani, den man no wani go na gron. Want blakaman na wan tranga volk, efu den man gron go na gron, wi o prani. Meneer Rusland, je hoeft geen huis voor het blaka volk te bouwen. Gi den man wan presi, dan yu o si a tranga fu a blaka volk. Yu o si a krakti san den man abi. Ma efu yu no e gi den man presi, dan yu taki heri dei, ze staan op ook. Pe den man kon knapu op je hoofd? Moet ik op je hoofd komen staan? Moet ik op je hoofd komen staan? Is je hoofd zo groot om al die blakaman erop te houden? Kande yu wani kon knapu tapu yu ede, yu e kon bari blakaman e knapu tapu. In het assemblee. Kon poti yu ede kon knapu na en tapu. Luku, nownow den mi. Efu yu no gi un presi, dan pe un mus knapu? Luku, nownow den mi de tapu a strati, ma mi e taki so, maar als ik daar zat, dan mi si taki a volk poti mi dape. Dan zou ik het volk now niet zo vernederen. Mi bo kari a volk taki, ei, mi brada, luku, un no du wan sani bun. Un no du wan sani bun. Mi bo taki nanga den man. Ma mi no go sidon ini wan radioprogramma e taki fa blaka volk e meki pikin. Je hebt niets voor blakaman, als yu denki verneder den man. Je hebt niets met blakaman te maken. En mi sabi taki a blakaman meki wan mistake. We hebben een mistake gemaakt. En mi sabi, daarom meki mi e kari den man op tu. Un si a mistake san un meki. Laten we het nooit meer doen. Blakaman, Dyuka, Saamaka, we zijn één. Kon un brasa unsrefi, dan un e si taki a kondre na fu unu. Zomaar un gi den man wan voorsprong tapu unu. Luku voorouders e drai ini en grebi, yere. We hebben het land kwaad gedaan, hoor. Jullie hebben ons voorouders kwaad gedaan. Dan luku san un e du tide. We hebben capabele mensen, we hebben geschoolde mensen. A blaka volk zijn nette mensen, geschoolde mensen. Sanede yu kisi a Gado gi yu weg na wan tra volk? A enigste man san man du wan sani gi wan blakaman na wan blakaman. Un stop fight unsrefi, dan yu o si. Un stop fight unsrefi. Den sten mi e yere Rusland o gi blakaman oso, gi mi na wan sprookjes. Gi mi na wan sprookjes. A man, san Rusland e du now, dan yu hori krakti taki san, meki a regering no broko, yongu, meki mi sidon 5 yari, dan mi feni a 5 maal 18.000. Vijf, omeni? 12 maanden is 5 maal 12 maanden. Want na 5 yari a man o sidon, yere. Wan assembleelid moni, mi brina, mi brina 18.000 wan mun. Dan efu a man kisi 12 maal 18.000. Mensen, un bereken en. Mi no sabi omeni den man salaris de, ma mi de zeker wan assembleelid verdient bijna 18.000 wan mun. Dan yu bereken 12 maal 18.000. Dan 5 yari, 5 maal 12 maal a 18.000. Bereken en omeni moni a man e verdien. A man no du neks. Dati meki a man e sidon gewoon. Daarom, unu leki a volk fu tide, unu e bepaal. Un wani wan regering san o kon. Efu den man e kisi 18.000, den man e kisi 8.000. Dan wi o si efu na gi a kondre a man wani wroko trutru. Oké dan. Efu yu o kisi 6.000 gi a volk, san suma na yu taki yu mus kisi moro a volk? A volk e wroko tranga fu en moni. Dan yu e gi a sma 3.000 wan mun. Dan wan saka alesi na 5 barki, fa a sma o nyan? Yu e kweki criminaliteit. Criminaliteit. Je bestuurt criminaliteit om het blakaman volk pijn te doen. Je doet ons blak, en hij haat mi, hij haat mi leki wan blakaman, omdat mi kmoto uit wan pina. Kon sori wan laste sani. Luku dya, even, ya, even syatu, ya, even syatu, even syatu, luku dya. Wan sma e kisi, luku san wan sma e kisi, yere. 371 SRD. Arki bun yere. 2371 SRD. Dan a loonbelasting fu a sma na, den man o koti puru loonbelasting wan. Uit a 2300 zoveel. Den man o puru loonbelasting 800 SRD. 800 SRD. Loonbelasting, luku dya. 800 SRD, loonbelasting. 800 SRD, luku dya. Dan SZF, den man o puru SZF. Tu leisi fu a sma, 280 nanga, luku dya, 280 den man puru dya. 280 plus 800, luku, na sma salaris e gwe kba yere. Dan SZF, pensioen, AOV, luku ala den. Dan san a sma e hori abra? San a sma e hori abra? Dan yu frow e kisi siksi salaris, man. Siksi salaris yu frow e kisi. Dan wan sma san e wroko tranga moro yu frow. Mi de zeker a frow san abi a pensioen dya. Mi no o poti en nen, meki yu yagi en gwe. Mi no o poti a frow nen, want na wan lanti frow. Ma luku omeni moni a sma e kisi. Dan mi de zeker a frow dya e wroko tranga moro Melissa Santokhi. Dan Melissa Santokhi, wan Guyane, wan Guyana frow, abi siksi post, hei post in Sranan. Wauw, dan hebben je voorouders hier niet opengekapt. Want a no den sma fu yu brudu fadon dya. Yu kan, mi e drai, den bigi sma fu mi e drai ini den grebi. E si tak' wan Guyana frow abi siksi post dya ini a kondre. Yu meki den bigi sma fu mi drai ini den grebi. We komen bij je. Yu wani gi den sma na tapusei den tablet of yu no wani gi den, un de a ai nanga yu. We weten waarmee je bezig bent. En we zijn niet bang voor je. 100% Dada nanga Dodo. Dodo, yu denki tak' yu ben wani taki wan sani ete, want dan wi o lever den pakketjes even gi tu sma. Huh? A ten no de fu taki den sani, ma mi abi furu taki san mi abi fu taigi den sma nomo. Un si san un du nanga unsrefi toch. Un kmoto fu a kippenbout na niks. Fu a kippenbout na niks toch, si yu? Den man kori un 5 yari langa. Fu a moni furu, moni furu. Den man o go teki moni. So Dodo, tot slot, yu o taki wan sani gi den sma, even bari den sma wan sani, wan boodschap. Tak', ya. A boodschap san mi abi gi a blaka volk, taki un du wan sani, un tan du. A no trobi efu yu e du wan business e fal, try again. Du en baka. Omdat no wan sma no yepi yu. Yu meki wan mistake kba, yu poti den man dya, yu luku san den man e du toch. Mi no kba, mi abi furu sani fu taki, den man bezig fu tyari wan tra ras fu kon bigi moro unu. Sanede den man no tyari Afrika sma kon dya? Oké. Oké. Den man no lobi blaki. Den man no lobi un yere, un no abi fu denki efu ABOP no ben de ini regering nownow de. Mi no denki mi bo man knapu dya tapu a uku. Wel, den fans, mi e bari ala den fans, yu sabi toch. Ala den fans, mi e bari a tra sei. Den sma na Holland, den sma na Amerika, winsi pe un de, Dada nanga Dodo e bari un. Un breiti. A te fesi bangi den sma e kon bari un. Dati meki un e bari den sma, un e si toch den sma e kon bari un te fesi bangi. Ala den fans, un no e kari nen, ma alamala, alamala. Mevrouw Brandon, alamala, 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 alamala. Un e bari ala sma. Tony, Tony, blakaman, blakaman, Tony, big up. Big up Tony. Teki big up Tony. Sa ya, yu si fa mi e bari toch, yu si fa mi e bari. Yu si san e psa nanga blaka volk, want yu na wan deel fu unu tu. Yu na wan deel fu unu. Unu na blakaman. Efu wan kaw gebore ini wan agupen, san na en? A tan wan kaw. Unu na blakaman, yu mus luku soso baka Haitian skowtu e lon na foto. Den Hindustan e seri frei. Den meki den moni, den maken en breken. Ze smokkelen mensen, ze smokkelen sigaret. Alles wat wrong is na den. Ma suma e kisi a schuld? Black. 100%. Black. Black. En disi ben de Dada en Dodo, mensen. En leki fa un sabi, tangalanga un e naki den actualiteiten. En dan un e luku san e psa, san na den man mening, den man na a voice fu a country. Yes. In onze aflevering Kulturu TV gaan we ook wat presentjes uitgeven. We beginnen vandaag met twee pakketten. Voedingspakketten, a leisi sidon na ini, dati na dadelijk kon si san sidon na ini. En we gaan twee mensen blij maken. Den sma san echt abi en fanowdu. En hou ons, blijf ons volgen. Ja, blijf ons volgen. Want yu bereken tak' wi o gi wantu pakket. Kerst e nader, yu sabi toch tak' yu abi wan sani. Tenminste gi wan wiki fu nyan. Ja, niet te vergeten. On point, ya. Yu e gwe go seti tori drape, yu sabi, yu scheermeszaken, ala sortu sani, headlines, voor je beste scheermesjes, yu e lon teki a man drape. Ya man, respect, Dada en Dodo, jouw programma. mama e du nanga en. A no krakeri. A no mi oma, na mi mma. Ja. Ai, je overhandiging. Ai, sis, a pakket dya mi wani gi gewoon ya. Disi na wan sma taki Dada nanga Dodo mus tyari. Dan mi no sabi suma mi gi en, dan gewoon mi rij, dan prakseri. Mi firi taki na yu mi gi en. Alsjeblieft. En sowieso un no gi wan sma san no abi en fanowdu. Yu sabi toch? Un no gi wan sma san no abi en fanowdu. Un gi wan sma san abi a sani fanowdu. Ja. A no morgenstond of depressie dati un go gi sma. A no furu, sis. A no furu. Ma mi sabi taki a kan tapu wan fini olo. A no tapu so wan bigi olo. Ma wan pikin fini wan o tapu zeker gi. Ja. Winsi wan pikin fini wan o tapu zeker gi. A no bigi nen un e suku. A no bari nen un e suku. Efu wan sma gi mi, efu mi gi wan sma, dan wan sma mu gi baka. A sma gi unu, a sma no taki na fu yu. A sma taki yu mus gi wan sma en baka, dus dan na wan sma un e gi baka. En kulturu. Gi unsrefi. Ja, man. Dus teki big up. Luku dya. Big up, ja, man. Ja, man. En Kulturu TV, mensen. We gi wantu pakketjes. En, nee, zeker niet. Het is een aflevering. Het is een aflevering. Ik heb alleen uw gezicht. Ik heb alleen uw gezicht. Ik moet het opnemen. Toch? Zoals u ziet, mensen, dan een voedingspakket. Ja, er komt heel wat erin voor, azijn en noem maar op. Meneer, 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 pe yu e go, pe yu e go? Oh, no, a no pe mi e go, no, mevrouw, na unu mi e kon. Weet je waarom? Omdat nownow de na kulturu sani mi kon du dyaso, weet je wel. Ja, mi daarom mi no teki mi seibi geest mee, want mi sabi taki seibi geest bun na baka, weet je wel. Dus mi no tyari mi seibi geest mee. Maar oh, jullie zijn kulturu.com. Kulturu TV, meneer. Oh, Kulturu TV. Oh, mi gado mi. Oh, hier komt Dada en Dodo, toch? Jawel, Dodo, meneer. Hè? Jawel, meneer. Oh, mi gado, luku, luku, dan fluku fa mi kon tapu a tv. Nee, ik ben sorry hoor, is helemaal belachelijk wat ik deed. Oh, helemaal. Joe, joe, joe. Waar is ze? Kom nou. Niet bang zijn. Laat zien. Kom nou, Gudu. Je hoeft niet bang te zijn, hoor. Het is Dada en Dodo. Moet niet bang zijn, kom. Je hoeft niet bang te zijn, kom. Goedenavond. Ik wil je gewoon verrassen met een pakket. Gewoon verrassen met een pakketje. We hebben het gehad. A no bigi, un kisi en, den sma taki un mus gi wan sma baka. Dus dan na wan sma un e gi baka. A no bari nen un e suku, of na populariteit un e suku, of wat. We hebben het gehad, den sma taki je moet het aan mensen geven, dus dan geven we het weer. Un e gi sma en baka, alsjeblieft. Alsjeblieft hoor, a no bari nen un e suku nanga den sortu sani. Echt niet. Alsjeblieft. Even vasthouden. Oppassen, oppassen. En het is namens Kulturu TV. Kulturu TV, gewoon je like, je check a man. Het is een voedselpakket met bruine bonen erin, gele erwten, heel wat levensmiddelen zijn erin. En heeft u wat te zeggen? Ik ben jullie dankbaar. Ja. En volg je ook Dada en Dodo? Ah, nee. Niet zozeer, hè? Ik heb nog nooit van jullie gehoord. Oké, oké, oké. En Kulturu TV? Ook niet. Moet je even gaan liken en subscriben op YouTube. Goed? Met die hoef je niet te schamen, hoor. Yu no abi syen. We hebben het gehad, den sma taki un mus gi wan sma. Dus dan geef ik het weer aan iemand. En om te zien, hè, leki fa un e si tra sma, un denki taki kande na sma un e poti fu gi, ma yu e si taki disi no sabi Dada en Dodo srefi. Srefi, srefi, den sma no sabi, mi si. Ja, ja, ja. Den sma taki un mus gi wan sma, un e gi wan sma baka. En a sma san mi gi, a sma no sabi Dada nanga Dodo. Ja. Un e aksi a mevrouw srefi, a sma taki nee, ik ken jullie niet. Ja. Un e gi den sma. True. A no un no e hori en gi unsrefi. 100 procent. Un go seri baka nanga den rotzooi dati. Un no e go seri en. Un e gi den sma en. True. Alsjeblieft. 100 procent. Dank u wel. Oké. Ja, geen dank. Wat bedoel? Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu TV. San psa baka gen, pe Canada pe wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pas de fu fu a strati srefi bun tu. Un de benieuwd san de fu arki na nyun. Kulturu nyunsu. Paste fu a strati srefi bun tu. Suriname so een heerlijk land. Ma kon de pikin eerlijk wan. Wi e si ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu bondruku wawan, taki wi e sreka mama Sranan. Pe no wan sama no abi fu kwari, no abi fu sari. Yeah. Ben je Creool, Javans of Chinees? Is je idool Hindustans of Indisch? Dan bo taki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 pe a lobi e gro. Pe wi e lafu, wan taigi e staka e go. Pe korupsi nanga lei teki blo. Yeah. Pe gehoor de gi abi na folo. Pe den skapu di yu e si dya no wolo. Pe te yu drai den e dyuku nanga dolo. Kon dai kon folo. Kulturu TV. Pe a nyunsu nele. Kulturu TV. Bribi den sei. Kulturu TV. Pe a nyunsu nele. Kulturu TV. Bribi den sei. Wi e go dikidiki, un no e go a soso sma nen sa bigibigi, no. Wi e go aksi a folku efu den lobi a beleid. Wi e go arki a problema fu den sma ini den wijk èn wi e libi switi. Solanga un sabi pe yu de, wi e swin kon miti. Ya. Druk tapu a link, meki un stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. Wi e gun a gemeenschap, wi e du a wroko, ma de na a gereedschap. Èn wi e gi Almighty thanks en praise taki den wiki na wi na eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken srefi overweeg dat. Ja, had je iets steken in je keelgat. Piet Kwadoro, mi schat, want je weet dat. Kulturu TV, pe a nyunsu nele. Kulturu TV, bribi den sei. Kulturu TV, pe a nyunsu nele. Kulturu TV, bribi den sei. Sranan, saisa, saisa. Ala sma e bari. Kulturu.com na a nyunsu wi e tyari. No fake, no joke, dya a nyunsu prenspari. Efu bondruku wawan, dan mi no e kon, dan un swari. Dya a nyunsu no e sari, wi e bigin te wan klari. Subscribe en share, meki den fans fu yu arki. Dya wi e libi, un no prati, un abi na yu parki. Wi e de tapu a strati, kakwan a yu kragi. Un de bereid du en. Aksi a folku fa e go nanga den stijging. Efu un vergelijk den, un abi a bewijs du en, dan un kan verwijs den go na beleiding. A probleem fu a folku na den stijging. Dati meki wi e tan miti a folku fu den tan eis den. Want un poweri koma fu den koti skei den. Èn un gunapu den fen. Tijd voor iets nieuws. Sidon luku pikin nyun. Kulturu nyunsu. Paste fu a strati srefi bun tu. Un de benieuwd san de fu arki na nyun. Kulturu nyunsu. Paste fu a strati srefi bun tu.